Ano, Pakaangat. Green pads muna pag-aangat. Hindi, may dudulas dyan. Yung champ ang magpapadulas dyan. Palinis, may safety wall. Yung ano, historia. Uy, ano, Abot na, bombang-bomba yun ah. Wala nag-safety wall sa kanila Hindi, Cancel slip pa yan, ako. Okay na, pre. Story, ayos na stock. Mali yung Newman nila. Minaligo ito, Tumulas, Shendal. Umalis. Safety wall. Yago, Diyan, naubos doon ka eh. tumalon sa dulo ng Newman yan, no? Sige na. O sige, Sige na. angat tayo one sila. In 3, 2, 1, angat. Uy, Gypsy, sobra ka. Ito, Shendal, sir. Shendal, Alam sir. mo yung Kem. safety wall sa kanila. Sige, pagaan ba? Ayan, yung Kem. Okay na. Elves. Kendall. Shendal, drop. Dead. Pak, nakikita ko, ha? Sige, pack din din dispel ko. Dead. Pak. Cookies. Drop. TMM mo. Firing the hole. Down. Dead. Palinis pack. RT. Oh, Ronaldo. Desmo. Umangat tayo, ha? One cell in 3, 2, 1. Angat one cell. Tangin mo ka nga. Prop. Hindi ako yun. Shinja. Pagaan ba? Drop. Isa pang prop. Wow, puto kala ko babalik. Yung prop na heart. Wala nang prop yan, pre. Last prop. Desmo DC. Angat one cell. Abutin na natin yung clown. DLP. Miss Gigi. Quagmer. Nasura kang DLP. Wala to, pre. Bobo to. Iwanap tayo bang kalaban. Ayoko na yan. YGS naman. YGS naman. 3-0 na yan. Iba naman, pre. Dito pa. Ito naman. Wala tayong matutunan dyan. Ayun na. Wait. Ito, pinokautan nyo ah. YGS. Okay na. Umangat ako. Pre, nadulas ako. Pak. Nakaweb yan. Yung pak lang. Nakagaan ba? Gaan ba nyo? Nakaano ah? Prop. Kabeb niya yung Heracles. Yung Pak. Ayun na, poke ng ina mo. Paklin. First Yung cell pre walk first niya. cell. Itong Clem, Desmo. Yes mo. Scream ka muna, huwag ka mag-PPDM, ha? Nakaweb. Uy, Nasweep ako. sige, yung tarot. Okay mo, Bragi. FJ ka na. Itong firing down. Malis na. Ito, Itong RT. Scream lang, ha? TMM mo, kita? Balik. Kita. Hala. Sige, TMM mo. Malis. Patay yung Clem. Drop. Desmo. Hala. Itong hala. Dead. Angat tayo. TMM mo, pre. Wait lang, slip ako, ha? Dead yung isang pro. Last Slip prop din to ako ah. ha. Hindi ako makadispel. Last prop na lang yan. Ba, dalawa pa. RT kita ko pre, RT. Ayun, na-drop na. Dead. Cookies. Sige, cookies. Sige. Dispel naman yung please. Malis na. Cookies ta sa Shendal. Sige. Shendal. Nakanyuma yan. Pakigan ba? Patay. Elves. Just one prop cookies. Uy, huwag kayong bumalik! Uy, balik! Clown! Bumaba ka, clown! Balik! Labas, Connie! Hindi ako namatay. Hindi siya namatay. Sige. Hindi raw namatay. Pre, pagaan ba? Tsaka kuwag. Elves ah. One prop na lang yun, cookie na lang. Pa-dispel Elves ang naman kita na. ka pre, Yung Elsa. prop niyan, pwede natin angatan yan. Sige, Elves kita Sige, ko. umangat nga kayo. Elves. Umangat kayo. Selling Elves, ah. One cell. Ano, 50 plus Yung na itong lang Elves lang. Elves. Target Elves Elves. kita ko pre, Elves kita ko. Elves, Sige, sige, Elves. Elves. Dispel ko ah. Wizard, Yan. umatras Ayun, ka. drop na ata pre, drop na. Find the hole na bumaba ka. Fire down. Firing down. Fire. Cookies. Wala na rin pre. Cookies. Wala nang Dead. prop. Wala nang prop. Mangat na kayo. Mangat na kayo. Backline na. Tenin, huwag kayong magsabay-sabay kasi. Putang ina yung DLP. Okay, Quagmer. Nasura kang Sabi DLP. ko lang yung nababam ko. Oo, wag mo na sabihin. Kasi apat tayo nagsasalita, oh. Tangina nyo. Copy. Nice one. 2-0. Check mo yung Si Arrow Shower lang. Tsaka scream, pre. Yung confused. Pusels pa yan. Uy, putang ina mo. Sige, nakanyuma ka. Bumalik ka dito. Putang ina mo. Patay mo yan. Pok yun. Putang ina. Gabalik agad eh. Ayan, yung mga limaw. Uy. Puta Angat ito. one cell, pre. Hindi, angat tayo one cell in 3, 2, 1. Angat. Puta na una yung Jello. Ito Pusels yung mga- Gypsy. Pali atras. Ay, nice one. DLP. Itong Uy. one. Paklin.
Teka lang, teka lang. Paganba. Mamalik ko yung Yuma. Namatay wizard natin na isa. Sige. Ano yung Ganba? SGN, Ganba yata. Sige, okay lang SGS. yan, okay lang yan. Yaman na. Huwag lang yung Ganba. Paklin. Safety wall pa rin. Swap lang kayo, ha? Itong Donald Trump, Umalis. Sobra ako, Bumalik ka, sobra bumalik ka. wala pang abot, ha? Uy, ba ano yun? Babalik ko. Hindi, di ba yan? Puta, pinatay. Ayaw, bakit Ano, babalak pa eh. Babalik nyo pa eh. Safety wall pa rin. Angat na Di, tayo. di, Sayang. ako sa- Sige, no? natin, siguro. May Hindi. safety wala. Pakibura muna. Pakibura. Pupwesto Pakiburat. muna tayo. Ikaw muna yung mag-clean, Dumpy. Pag Mabura. okay na. Pagan ba? Okay, Bura, di mo yan, bura. Hindi pa rin. Hindi pala babalik. Sige, angat 1 cell in 3, 2, 1, pagkabura. Pagkabura. Uy, pabura! Putang ina mo! I-clean mo yung safety wall. Hindi, i-spam sila ng safety wall pa rin. Bilis, oh. Sige, angat 1 cell. Angat 1 cell. 1 cell na. Angat kay Wop nyo muna. Pakipatong! Putang ina nyo. Cancel lang. Ayun na. 1 cell. Donald Trump. Donald Trump. Orb yan, patay. Jumpy. Oreki. Pag Ganba na. Uy, putang ina mo. Unreal lang kita ko. Unreal. Sige, Unreal. Paklin. Unreal. Pag-Ganba. Nawawala nyo ma. Ayun na, meron na. Oreki. Uy, putay ako. Iyan ko lang sa safe wall. Call target nyo. Oreki. Sige. Call target mo. Collapse, ha? Drop na yung Unreal Oregi. ka, Unreal. Jurel, ah. Unreal. Sige. Yung halimaw. Halimaw, kita ko. Unreal pa rin, ha? Sige. Halimaw na kita ko. Halimaw na. Pre, Unreal ulit. Pigs, kita ko. Ako muna yung safety wall, ha? Kita yung Unreal. Oh, safety wall mo. Sige. Kumain nyo ma. Game, may Pre, gamit. hindi. May Gamit, gamit gamit. ako. Digs kita. Pre, Diggs. Drop dead. Ito, Wala. mega. Refresh kayo. Wala. Balara. Refresh. Balik. Mega may kita ko, ha? Mega may kita ko. Meeting ako. May gamit. Mega may Sige. higit ako. Ito yung Gypsy. Sige. Mega may pa rin ako, pre. Gipsin nyo na lang. Mega may pa rin ako. Game may pa rin ako. Meeting ako. May gamit. Putang ino, isang Unreal daan na na. lang. Gem ko. Paklin. Hindi makapag-off. Inyo ma. Unreal. Ay, okay na. Yan. Huwag mo na akong Okay, debos. SW pa rin ako. Mega me. Kita Paklin, niyo Hindi na, yung pre. Unreal. Nightmare na yung nakikita. Nightmare. Sige. Nightmare. Okay, nightmare. Spelling nightmare. Ayaw. Sige. Ay, balik yung Unreal. ganda. Balik ka. Unreal kita, pre. Refresh kayo. Unreal. Spelling ng Unreal. Spelling. Meeting. May Yuma. Kaya, dinodispel ko yung Unreal. Paganba. Inyo ma. Ano muna, mag-i-stack ako. Mag-i-stack ako. Inyo ma, pre. Tanggal niya. Huwag kayong Biscuit. umangat. Mag-i-stack daw si Biscuit. Ipidepend ko Daki, na. mag-claim ka muna sa atin. Ipidepend ko na. Unreal lang. Jorel lang kita. Mamaya may ano pa sila. May prop pa. Jorel kita ako. Nandiyan pa ba isang screamer? Jorel. Hindi bayot. Hindi makapag-off ha. May gamit. May gamit. Mega may. Mega may. Mega may on. I-depend na yan. Umangat kayo. Balar. Angat kayo. Ina. Ayun sinasabi ko sa inyo eh. Ayoko sana ilabas to eh. Ang problema lang nalabas ko na. Elo talaga lang kasabay na gana bela ko na kabela ko na bela ko tuwi na mabuo. Kapte na pa ilaw, kapte na pila kina pwede na pwede. Kaya na big D, sana ba nakita na big D. Sana pila kina wila ko na big D. Oh, bada, chiri go de tada. Kaya tina po tina ka, kaya tina kinta na ko tina ka. Lelusis! Tingnan na kayo ni Kashi. Lelusis naman pala to ng etibak. Talabalasi, talabalabong galaw, talabalasi.